Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk me, you don't Mátanwa, sonónama, constáisiid fátarás chuig Gaeilge Weekly an podcra de Gaeilge is mó Déanta haganamach I gcomhpháirtíocht le Learn Irish Online. Tásúlam ghfuil gachród goma is cum má tá tú ag éisteacht is St Kilda's in Melbourne nó má tá tú ag éisteacht níl sam imré I Gilwantán má tá tú ag éisteacht I Gnáthleagan má tá tú an sin I Meascán, Massachusetts nó Áirc hís san Argentina sa Congo beidir ghfuil tú ag obair le arm na hÉireann an sin I Chad nó Lebanon nó éonáit cosúla sin timpeall an domhan. Tásúlam ghfuil tú má tásúlam ghfuil an teachtain ag dul go má agus tásúlam go mbunaí tú taitneamh as an show seo agran iver kids hooked je Gaeilge Weekly constámid guys conas atámid an teachtain seo gacrad go má fáilteas Jack chuig me ifig an seo I Meascán na Spáine tá saoire fós linn gan dáis a ceapam inneo an tuchtú lá deig de bhí lúnasa agus mise ag tafadú gomáise seo mar an lá dearnach gen extreme hís mar dear fáineo ba sé ar carcha nó carcha hain céim Celsius agus réí bhí sé mar sin gach lá inis le beidir 3 seachtain anús ach tá laidú ag teachtamórc ní bhaid seach 35 an sin an chuidteile den seachtain agus sure listen treéis sé sin baimid beanna crinne le mí lúnasa I mean Mas rud é gohfuil tú ag obair I gláiste nó ag freastal an gláiste nó ar óscáil nó ag obair in áit gan a bhín ag tosnúráis háart ar deire bhí lúnasa nó tús mí bhean fóver Brunar McNeil mór an láma fácad tá sé do chreidse céchomh tapaí is a hían agus is a imíon an saoire I ghean caiiciis baimid sé mí bhean fóver. Hanna féin agus baimid pís le pís ag dúidem le deire na bliana do chreide an smuoine faoi sin cinsa ba na Christmas ads ar siúil an teachtain seogan nó beidir ní bhaid siad ar siúil chomhlua sin ach ní bhaid sé roiáda beidir gan 8 seachtain nó 9 seachtain by fógraí na nullag agin ach ar éonas ní léon den a rií ag géirí smuoinú faoi sin caiimiid taithna bhain se scadatá díreach os ar ggóir Dúircanis in áit a bheith rohmhórtha faoi cadmhair siúil I gceann mísa nó I gceann cúpla mí. So, ar aonas gacrad go an seo is civil mar dúirt méid tá dúirc taréis settled back in is dócha taréis caiiciis cathú an éireann agus amórc tá méid dul ar mini leitheanta saoire eile ach tá minn lán sástags lán buíoch gur féidirlam é sin I dhéanam mar dúirt mé neartána ar an budcréile mí lúnasa sin an tain mí réí ritna blian an seo civil nach bhfuil tú ag géirí a bhaint seo. Tá sé cearchlór mar bhrisin tú súsé I mean, gáinní bíon min so ar fe písa sa mí lúnas ar éon ach bíad beidir mín sé seachtanháin an seo an sin sin mérás go héireann ar fra tamil an sin cúpla lá áit gan eile sa Spáin agus sin cad atá I gceist agam ó mórc. Tá méid dul tá méid dul go Almería tá sé sin ar an ggósta ach ar an tíhheile gen Andalusia an cantar ina bhfuil mé I mo chónaí so tá sé deacar réí an chuirsís íonúir. Ní sé an bhfuil sé ráda ó Málaga tá sé sáchfada ó Málaga. Caith mé lur gur maps ach tá sé ar an tíhheile is tóg den Spáin. Fós deisceart na Spáine ach an sin baimid ar ódheisceart in áit ar dheisceart na Spáine. So sin an plán ach tá man ag déanamh stop I Granada ar an Malik. So Granada I hamháin agus an sin Gaeilge Almería so ag tanú go mór le sin maichan tú actually ar léirscáil tá sé simultálmaí I lór fásach a desert really tá desert dúirt timppla agus ceap actually I London a Westerns carchan nó chuig blian ó hin rinne siad na tafadaí timppla ar Almería agus timppla ar an áit sin. Yeah, tá sé dúirt ar an gúine
tá mé soch má ag an tíreolaíocht gan ráilta ach actually báidir le Cathracha an so neisceart na Spáine tá sé dechar an mar líon focail in éan tathaán beidir labhart fao Gailge agus tá Gailge díreach ar an líon chéile le blach lia ar an ggósta thóir agus an sin Gailge ar an ggósta hir ach nu sé có simplí an seo is dóchas sa Spáin mar ealhfuil an tír níos mó agus mar ealhfuil a bhád níos mó ásanna ach tá almané dtíircan sin ar an gúine is dócha ar an ór dheisceart nó ór dheisceart na tíre na Spáine an seo. So ag tanú go mór ní ra mé Maria agus ní ra mé i Granada ach an airad ribh seo ba sé deas chun an na chur ar níos máid na pís le písa níl an méid san áitina nachhfuil feiceagam sa Spánach ag féchan ar an léirscáil an seo fós tá an áitina fós ní ra mé a Murcia ní ra mé Cartagena, ní ra mé i Toledo, ní ra mé Galicia, so í náit an sin Santiago agus Vigo agus Coruña. So níartá agus áitnéile béidir a ra mé ann ach bhí mé ann ar fad láháin na bhuióháin agus ní seans ceart am honnaithne a chur ar an áit agus ceapan gur luí mé ribh seo ar an bud chuile na léonnta seo ní mór an simá rilí taistal haar lear is maith le a chuid taistal í anhain éireann nó sa Spáin. Mar an Spáin tá san cén chuí ebrion an chultúir agus tá an teang sa má haon méidtí ar a gasta má haon méidtí Ceisteanna de le plana má haon mé go Palma de Mallorca nó íon áit tí shit an Spáin. Tá san cén chuí ebrion sé tá agam má tá mé géirí whatever. Má tá mé géirí duine áil capmidó le an níochlog agus má haon tú agus 7 nó 6 ní bhaid an ciste noscailte ach an aird agus má haon tú agus tá an ciste noscailte tourist trap really atá áhan agus rudí mar sin agus nuir tá teanga agus tá agad ok má tá mé géirí rud ag an cheanna chunóhar go ceartm dul go dtí an nóhar sin an áit an nóhar seo ceapan gnéon sé sin tífric ní málam a bheith im an tuairsáir go leis cin lá aigen ní málam dul go dtí níl sam an ghearmán béidir agus gan an teanga a bheith am agus gan just tuiscint is doch bheith am cén chuí ebrion an metro agus go leis go rudí mar sin beidir goil mé nummarcha im a comfort zone im a zón chompórt na leichanta seo níl sam ach just tá mé níos sásta mar ealhfuil an Spáin chomh mór agus gréibhann am cultúr na Spáine agus just an tír generálta is even an bíonna gacrad faoin tír ní bíonna gacrad mar tá lanradíonn so nachmatla agus in éireann mar deir me gcónaí ar an budcréile nar bhí méid leabhart faoin Spáin ar an budcréile seo agus Seville is mar sinnte ní mé géirí rá ót an Spáis fear nair ní ní chreitim é sin ar churb agus nar chahan tú níos má amman so tugann tú fao dear rá tá lán rudaí a dhéanamid ó bhád níos fear in éireann ná an sa Spáin ach airnas sin scéal le lá agus réidir rud ará mé ag láirt faoi gomininic ar an budcréile go dtí seo san mé gurí láirt faoi arís ach just mar eagháil a méid sin átal a méid sin Cathracha timppla Spáine tá mé gurí ri aithna chur ar an áit ar an tír ina bhfuil mé im a cháinní ribh dul éon áit eile fós listens matam dul díon idálas matam dul go dtí an gearmán ar leihann sir na rud aigen ach tas na leihann seo tá níos mó simán aithna a chur ar níos mó áitsanna in éireann mar dúirt méid cúpla seachta ceap actually dúirt méid seo an tatan scáte ar an bud créile fós tá lá náitina in éir nach ra mé ní ra mé riomhidir chunal im a héal. Tá moille dúirchanach le Gailge ach níl mór an ná a cat am réili i moille. Ní ra mé riomh sa sunny southeast mar hapla an sin i Port Larga agus le Charmán agus timppel ar ná sin ní ra mé I chuircha gach ó amháin im a héal, so is mór an droid nach bhfuil mór taistal déanta am timppel na hÉireann agus an Spáin tá sé chomh mór sin agus méid áitina faoin tua agus Cathracha atá le feicáil sa Spáin tá mé géirí ní Spáine a chahain so agus an tír seo a dhéanamh ribhdal éon áit eile réidir bhfuil agus tá mé ar thuhannas sa Spáin agus tus agam Gwyl sé sin níos éasca agus orintanta bhéidir bí ceart an brand seos mar ar fá agus éireas ma zón compórd ach ag an am céine just
ní maithlam dul gát in bhfuil a lán thorasóirí, ní maithlam dul gát ina mbeon daoine gra, come into our restaurant, here's the menu and it's got pictures all over, ní maithlam dul gát agus siúlann tú súscaidí an counter agus tas ní na daoine ag leabhart mBéarla leat mar just tá sad seo thorasóir eile, ní maithlam na hátainna sin ar churbe, beidir mar ealar sin, bhog mé ó bhar slán na gabhlaíon ó hin, just bhí me beagnaíonn sin thuirseach den méid thuirsaíochta a bhí ann agus an méid just rúla búla atá ann an dámar fad in áitneag sula sin agus fiú. Má tá mé chun dul ag taistal ar sa todhchaí agus slíonn de siar thógáil buathlam, má tá mé dul sin rank ní léon simán dul go póras. Barrálam dul go Dijon nó Ilsa. Áit an el Toulouse nó áit an beagnaíon fós tá thorasóirí snát na sin nach beagn níos lú agus beagn níos the real deal, the real French experience ceapam go méid i gceist an sin agus sin is tócha an fá ó bhfuil mé i mo chónaí is sa bhí agus nach bhfuil mé mo chónaí i Malaga nó Lisbon nó Barcelona nó Mallorca agus na hátainna. Sin, ach arénos agus sin freiscinú cén fáhfuil mud ag dul go Almería agus Granada átainna soch áitsúla is tócha agus átainna nachhfuil scrista is tócha leis an overtourism agus rudí mar sin. So, tunú go mór leis sin agus ag tunú go mór le cúpla lá tíomh mu te svilach mar dúirt méid ceapan ghfuil an teocht beannach imithe in is ní imithe bhóspéis sé tro a guaig ré an chuid mód a mí bheanfóver ach ní bhhíonn tro a guaig mar aon rud i gcompráid le carcha rilí nuair atá tú trééis dul 3 milliúnasa ar fad agus é a bheith carcha cem Celsius an seo. Chula mé gur Oasis an sin im Lochlí ag an deir seachtainna, so seans gur cúpla den ag éisteacht le seo ag an gceol chur bhí cumaíntaach agus tá mé an sásta gohfuil bit an gach duine atá ag dul go dtí na ceol churmacha Oasis ag rá gohfuil siad go híntaach agus gohfuil na ceol churmacha anhagus áireanta nar bhíon na méid sin build-up le rud éigen agus an sin tagan nó srican an rud é haon cosúla ceol churm nó beidir chluthe pella nó chluthe sport nó péród atáin ní bhínta chomh ná mar ealgamín expectations chomhór sin agus mar ealgamín na daoine ag súil a rud éigen do chreidse ach gacrod a thula mé faoi daoine a thuí go Cardiff nó Edinburgh nó Blacklí an deir seachtainna bhí me dearthóir Wembley ceananta na híhann de freisin caiicí seo hin dúirt siad grá sé anha so tá an dánar mar ghfuil sé dul go maith. Ba íbhalm dul ach beidir sa tácí tá rumors faoi gábhfuil fé sé agus go mbeidh chomhchóirt eile acu an sin a caiimiid fannacht de stocha caiithí siad an chomhchóirt seo a chriicnú nó an European leg nó an British and Irish leg a chriicnú ar rénos rih éon rud eile ach bhí cuma ionach ar tháinig mé Greengraph an Uchranver an nocht or a réir gom leisce Simon Harris actually an sin leis an buchas agus an spéiclí gréine ní rahas agam gro sé ina fan Oasis ach cheap mé gro sé sin Uchranver fair play dó. Arénos, seachas Oasis, seachas an teocht an seo agus me mini líon de sire ag teacht a níos. Tá mé soch nóthach ar nóhain nuair tá ag tógáil líon de sire ón mórts go dtí an ine bhil tá an tá deargurm gur féidirlam é sin a dhéanamh agus bhfuil post agam gohfuil mar cholach chéin agam ina bhfuil mé an é sin a dhéanamh agus bíonn sin í sire an dul an sin i réit na seachtainna ar nói. Ach cilíonn sé sin an dtíar seachtainna ar rih dul agus an deir seachtainna taréis dul caithí tú bhfuil dumsa réanas caiith mé a lá nibre a dhéanamh mar eall gur féid nó ionas go féid le mé sin a dhéanamh. So bhí mé soch nóthach rilí ré an deir seachtainna go thuirthe né de daoine ag déanamh bre golbhú rudaí agus níos móna in rudeile mar eall ghfuil cósa nua ag teachtamach ar learnirishonline an teachtain tugan níom le an leabhar trí an nómarcha fós mar ba méid leabhart faoi agus ba ceapam ad beag fógur beag so fudcréile an teachtain se thugan ach tá cósa nua ag teachtamach ar an mórt leúnaé má híon gacrad go ba sé amach ar an mórt so bíon ar leanúint ar Instagram
agus ar YouTube agus ar Patreon freisin ar nói mar bháil as a member chun an nuacht ar fad aáil ba méid láirt faoi ar an damhnach seo agus cumála sin ba sé teachtamach an sin ar an mórt sa má táú inar leanúint snáitina sin ní bhaid tú an cailóach ar ba mé ag déananneart fógraíocht ar is tócha ar na léitheanta sin agus ag tú go mór seo ceapam an córsas fearr atá déint agin go dtí seo agus ba sé dúrasteach ar ceann amháin sin na canútí. Níl mé an rá an bhfuil sé ag buint le Gaeilge na mún nó Gaeilge ola nó Gaeilge chonacht a ceann san na canútí ar éanos. So ag tú go mór le sin ach sach nóthach freisin, so tá mé dúir just an podcaile dhéanamh nniu an laptop a chuú na síos an nocht agus an sin Germany dhéanamh ar an obair ar feadh cúpla lá beidirúil cumar ar go mí mé i gcónaí ar leichen de siar ar an tair ag spin sé go deas chun bugad timppel ach nuair nach bhfuil mé in áit ag an eile tá an seo sa bhfuil ag obair go crua. So beidir goil cuma so léon rud is tócha ar lína bín cuma níos fearr ar rudaí áireanta ach in reality fós tá sé híntaach ach tá bhád níos mó ná beidir mar an chuma atá air. Bhí me actually fécans ar scalan ar ní bhí mé ag fécans ar mór an scalan ar churbe beidir neacamach ceann nó 5 scalan nua gach bliain if even beidir gá nó 3 scalan nua ach tuairt mé ar ok tá mé an fécans ar scalan nua agus bhí daoine agrálam le cúpla bliain anús le daoine bhfuil aithne acu orm dúirt siad lom caiithú fécans ar Inglourious Basterds le Quentin Tarantino. Like scalan tin Scotáin agus margheall ghfuil simad sa star agus tá simad sa teangacha freisin cínta go dat nóí sé go mór leat. So bhí méid fécans ar sin ar chuim rá bhí sé tá bhí sé go má ach ní rá sé ar aus le bhí daoine dumsar ar nóí le lá daoine eile tá sé rás ceap mé an chéad leate níor hatan sé mór an lom just bhóhí sé beidir margheall tá mis se ceann lad sin a bhín ag féchans ar scan na bhína grá that wouldn't happen like that or that's unrealistic níl sé sin réadúil agus tá go ar nóí le Inglourious Basterds níl sé ag déanúireacht nó níl sé claiming to be realistic nó réadúil ar churbe so tuige mé sin agus dú méid fécans ar ag rá well that's not what happens that's not Hitler that's not how he dressed her whatever ní Brad Pitt póirteach sa dar chóga dána ach an chéad leat níl sam just bhí sé bioganín like orintanta bhí sé ag déanúireacht a bheith dáire ach orintanta bhí sé ag déanúireacht just a bheith completely fanascal agus is cumlum le céan an bhfuil tú ag géirí a bheith anna réadúil agus a bheith is tócha ceart ó thaobh staire de nó an bhfuil tú ag géirí just comedy a bheith ad agus gachar de bheith beganín crackáilse agus amadach is rudaí mar sin is cuma ach domsa ceapan bearlón má chéan tú le céad fan géad i dróháin in áit a bheith déanú le balance idir an dá rud ar thaobháin bíonn sé an dáire mar hampla an chéad sin an chéad ráireach ina bhíon cintámatar Hans Lada an Jew Hunter ag dulasteach agus bíonn sé grá you are hiding enemies of the state on your flowbots are you not agus mar sinse agus just tá explain tá sé seo có agus an lad a cuioine mar caithí sé rá ó seo na giúdaigh dit agus tá go ghfuil siad chun na giúdaigh a bharú freisin ach an sin tar éis cúd nóid tá Brad Pitt an sin agus tá sé leabhart faoi de Jew Bear agus níl sam níor hánas is Meascán sin lom idir tá tú géirí le puinte dáire a dhéanamh seo agus ag an am ceanna tá tú géirí a bheith beganín amadach just ní rá domsa ní rá mór an cí leis ach bíomhan am an Meascán te teangacha agus an darla den scalan hatan sé bhád níos mólam Operation Kino go bunasach nar bhí siad an sin sa fitlan ní hunnaon spoilers a thuirteach ach is sin ráte tá scalan seo amach le séomh lína déag so muna bhfuil sé feicead an is cuma ceapam ach
hetan an pí sin ar bhíon siad ag dul gotí an pitchlang gotí an áirchláán agus an plán atá acu agus a chuí a réite sin amach agus cúpla plot twist ní mór an fósfi sé soch éasca chun fáil amach cad bhí chun tarlú. Well, actually no, ní rá sé. Bhí na plot twist soch ma ach níl sam, sé esaide domsa. Bhí sé go má bhfuil mé tanhas just beidir beagnaín roiáda le gá orga le tá sé deachart an fiú chun síos agus féchan seir scanan ar feadh orga le, so gá orga le sé anáda ach bhfuil mé tanhas ach ní rá sé an rud speisialta agus bhí an dara le óhád níos fearr ná a chéad ach bhí cúpla scenes áha go chóirithe le Hans Landa the Jew Hunter Killer Jew Hunter níl sam ach bhí sé sin an bhá mar eastóir han sé sin go mórlam chuid mé rá. So, ag féchantar sin a réir tá mé géirí ceapam féchantar níos mó scalan. Sílam féchantar scalan tá sam nach bhfuil an cean sin ó na nócadí nó ó na thugtadí ach te ná má tá méid féchantar scalan is málam féchantar rud éigen a rinneú sna thugtadí nó nócadí nó atá bunaithe ar an thugtadí ó na nócadí nó. Is even an féchantar rud éigen nar nach bhfuil fóns ag na daoine agus nar nach bhfuil na riomhraí ag na daoine mar hampla éon scalan a bhainean leis an dara cogad damda scríbna me an nulg chonig mé ar cean ar bhí méid féchant ar cean darbhanam Instrument of War níos an na cháúil ach scalan a bhainean leis an dara cogad damda agus sam is generalta sa saoil tá sam gur méid láirtmhí seo cúplaóir ar an budcréile tá mis seo bhád níos analagus tóchan ó smatlam nó rudí anlag smatlam an pápar léomh ní matlam an ómarcháma a chathú ar an fón a listen so léon duna nó bíal nach gach duna ar aonós fós bíon méid cathú a lán ama ar an fón an ómar agus tá mé géirí níos luama a chathú ach te go ná bíon méid déanamhhéireacht chun an fón a chuneal I mód eitilt go dtí meán lei so idir meán íthe agus meán lei so leat an lá ar nó bí mé I mar chola beidir ar 8 nó 9 ór den chuid sin so really just bí mé gan an fón ar 3 ór clig ach déanamirt gan an fón úsáid nar Thomas Laber mad sin seachas beidir buúna ceol a chuirsúil agus sin is málam rudí anlagus málam fiúnis baisag daoine ar Patreon fáinne tú PDF leis an budcréile seo leis na focail nó na termín nó na rudí is deacra a dúirt méid ar an fudcréile agus ní méid taipáil rud amach nó ní bhaid méid géisteach siar leis an tafaidú seo just tá peán I láhan seo agus bí méid scríomh mátá aon ocail a hagan sús atá beaganín níos deacra I na notebook an seo. Is matlam casúsáid ní matlam réile an córta nó an fónúsáid listen ní mé in aon rudí sin I gcónaí tá an fón orm agus mátá sin níos éasca just an fón a thógal amach agus an sin gachród a íoc le Google Pay nó le Wallis nó sam ceantarma tar déana mé ach freisin ní matlam an Kindle úsáid níl Kindle lam an bhí cúpla bliain ó hin ach níl leis is matlam a bheith léomh rudaí physical níl sam just ceapan beidir margheall go mín méid obair ar lína agus go mín méid obair an láir fad le scálan os mo chóir just is fearlumm stocha rud a dhéanamh I mód sais an analog in áits a bheith I gcónaí ar an fón a gcónaí ar scálan agus just ceapan go má híon méid níos fear freisin go mín mé sin beaganí níos soléire agus nach míon mé ní bhíonn sé ag dul chomh tapaí ceapan mar chuine tá mise an type A personality type B type C type D tá beaganí taide déantágam ar sin agus tá mise anna type A agus bíon mincín a gcónaí ar siúil agus very determined tócha agus dígursach chuig rudaí ach ag am céine tá sé deacardom tá mé an a restless agus tá sé deacardom just é a thógáil go bogé agus mar sinide. So ceapan níos dúam ar an fón caríonn saolum just a bheith ar mathúbhnas beag níos mó agus gan a bheith bortha faoin méid sin rudaí agus just mothíon níos ar mothíon níos mó a pís is tócha le gacrad lomhéin agus le daoine eile nar bhfuil méid cathúama ar an fón agus méid sama agus ní bhain sé just leis an fón mar dúirt mé sin ag léomh an papar nuachta an na náit
ag casúil nuacht arsúil ar an telefís. nó fiú ag casúil nuacht arsúil ar an telefís in áit an nuacht a cheacáil ar an fón is tócha agus mbearla sin is íbhil an fécinn ar scáán na nócatí ón féú hís go bánach fan na 20th century. Sos cum más ru é gur scána nua atáin na bunithe ar cean na cogaí Déanta, mar hapla War Horse, nó 1917, nó Saving Private Ryan, nó cin cean Inglourious Bastards a deach mé ar réir. Scum mátá sé buinte ar sin, scum más rud ghfuil sé Shawshank Redemption, nó just cean an nócadí nó na thugtadí 7 nó inrad mar sin is 7 feice agam actually agus níl Shawshank Redemption críicne am is cuilumm ag fécinn ar an géad or go le de ach nar chríicne mé sean rud ba daoine gra you didn't finish Shawshank Redemption ach ceapan gra mé gnóthach ag gnám agus just dear sam Níor aimse mé an tám is tócha go dtí seo chun fiú aráisiir agus chun féchant ar an gcuideige mar dear an daoine ghfuil sé sin mar an scáán is fearr is stair an fitrilan. Ach was íbhlam cínic sa le sin ar nach bhfuil an fónar daoine agus fechan tú an chuihfuil daoine ag nó rádaoine is tócha ag marcdáil agus just ag caint beidir le daoine níos mó agus fiú nar bhí ladsrán arthú just bhí siad chun cuairtaí immert ní rah siad just an dul ar Instagram agus a bheith scrolla agus listen níam ag tuairt amach faoi sin réí mar déanam gin mise é sin an tamar fad freisin tá sé dictamh agus tá andúil agamsa mar chunna nachmíon ag cathal mór an ama ar an fón fós dear an ghfuil andúil agamsa agus ghfuil andúil le beag na gachtainna na leichen de seo gandás faoin ís a carcha nó faoi ís a chuige rénos daoine sinna beidir gohfuil caidirh níos fearr acu leis an fón agus le digitalisation agus rudaí mar sin ach just dumsa tá mé géirí filarás ar sin ní mé géirí lán CDs I ceannach agus CD player a cheannach agus just gan Spotify úsáid nó tá se bhád ní sé just rud é gan na chur ar Spotify ní mé géirí whatever gan is a bheith algam cadatag tarlú raisinéir nó tá méid gurí an nuacht a léomh an seo agus cuiní sús le chuile rud atá arsúil arás in éan ach agus siimplá nán ach ag an am céanna Listen, tá méid gurí just níos mar rudí dhéanam mar hapla cuairtaí mar slum féin agus salatéir ar mar slum féin in áit just dálaigh scrollál ar an fón an gotár a chhlaachú agus just marchdal orintanta níos mó cosúil ghfuil an bhlín 9-8 nó 9-7 agus just gan a bheith I gcónaí ar an fón is gan a bheith I gcónaí ceangail se le rudaí ó thaobh technolic de jugs. Orintanta tá sin dearcatá is maithlam fós mar sucky as a society is féidir leat really an saoil a bheith ad gan an fón nó gan I gcónaí bheith ceangail tá tú ag éire okay listen. Tá má fós ar lína ach sin cinenne atá déanta agamsa níl an post sin tucha dum dúirt mé se oke tá sásta agus tá mé cearcolóir le bheith ag gopur lín agus a gopur le scáán agus le maic agus chuile rodile ach le rudí eile mar hapla thula mé cúpla seachtain ó hin ó mína saona im lína as sin amach le Ryanair just le Ryanair ná níl sé seo tarlú leis na hairlín si eile ní bhaid tú an dul ar an Eitleán muna bhfuil an boarding pass ad ar an fón. So ní bhaid tú an printed pass úsáid. Agus ceapan gúil sé sin, listen arís is cólacht prívádzach é Ryanair matá siad san na géiréis sin dhéanamh tá sin nán ach ní ceapan go mai mise úsáid Ryanair a sin amach. Agus seo arís is mise duine a bhíon te ná ag just ag buint úsáid as an boarding pass ar an fón. Ach muna bhfuil tú an muna bhfuil an choice, muna bhfuil an ráha ad chun mar hampla an boarding pass printáil sa bhead nó boarding pass physicúil a bheith ad. Ceapan is rud trovéilech é sin agus is rud ú fásach é sin. Agus ní mé géirí go déan an dain sa dro sin ina gahí gacrod a bheith ad ar an fón agus go gahí tú agus is cum bíon daine ag leirtú seo ó thaobh malach pullachul is so current God, people will be tracking you. I don't believe any of that nonsense, scaffold é sin ach níos mó ná sin just
cin fá like muna bhfuil tú ag éirí fónú sad muna bhfuil tú ag éirí a bheith i gcónaí ceangailte leis an Idirlín. Ní cheartit a bheith i gcónaí ceangailte cin fá nach bhfuil an ráad mar dúirt mé má tá daoine ag gíoc i gcónaí le córtaí sin céad fan géad cearcalir ach domsa i mo hirirmse ba ceart i gcónaí go méid ráha ad chun íoc le airgid tíorm chun íoc le cash agus muna bhfuil ceapan go sin fear bhránach. So tásúlams tá cíno fós san is éis tá tú an de héal is dócha bhhairtáil mar tá tú ag géirí ní caithí tú a bheith an digitalize ní caithí tú a bheith i gcónaí ar an fón, ní caithí tú a bheith i gcónaí registered le gacrad muna bhfuil tú géirí beidir goil sin níos éasca orintanta ach ní caithí tú ach le cúna dé ní athróí sé sin beidir gur athróí sé an áitnach sa leis na stáitiínti agus éir agus an réic daontaí áitna níos forberte is dócha timpplaán da. Tásúlam nach aró sé an seoltas gínta cean sanna fána gríomhlam an Spáin agus gríomhlam sa bhil fósta áitna an si sa bhil agus níl masín córta acu agus ní chhlachan siad le córta agus caiidú íoc le cash agus fós bín daoine amach léomhan paparnúach dáin agus tá sin níos is dócha tradiisiúnta ar chlé agus tá míhhantáistí le sin freisin orintanta tá attitudes agus dearcaí beidir beganí níos backwards an seo máid le rudí orintanta freisin. So le gacrad tá buntáistí agus míhhantáistí an leis ach just sin rud is tócha gcónaí le ceanna cúg bliana ús tá sé sin ar mint sin agus tá mé gcónaí déanamhaíochtón níos a bheith níos lú níos lú ceangail sa stoch nó gan a bheith cómh pártach the digital worlds mar atá mbóchóhan de sin amsa le mo fust. So níos mó páparnúcht an níos mó léomh gan éon scáil an níos mó just leabhart le daine chur gléach tá san gaiithú an fónú sads bach sin cearclóir chun gléach a chur ar mo chóirde ná just cúpla reels nó memes a cheolú chuicu sin a rudaí bhfuil mé géirí dé níos mó agus mar dúirt mé níl mé i gcuine nó in áid an saoil nó aimsir agus an dain nó aimsir caiithú ghlacha leis na rudí sin mar hapla bíon mé úsáid ChatGPT an méid sin agus ceapan mise aon duine tá chun daonú go más a gnó nó le aon rud really an seo I writ na 2020s I writ na 2030s Bayer who a láinte AI úsáidegus mar eile sin na gcónaí tá mé ar ChatGPT íchum as an legan próid ChatGPT ach an cohrummíocht sin a bheith ad agus fós an tám a bheith ad a rinn le gan a bheith ceangailte leis an technoliaocht agus gan a bheith oscór scálan agus just an saoil a bhhairchtáil mar nuair táú ag féchan tar rud éigen ar an scálan nuair táú ar an laptop nuair táú gafail a rud éigen ar Netflix ní é sin an fearhéal sin dul amach agus cafiol agus labhairt le duine agus a bheith siúlóid agus a bheith ag éisteach leis na héanaí ag chana agus a bheith san airige ag snámh agus sin an fearhéal dumsa an saoil níos náidir. So an cothrummíocht is dócha sin an focail fearr a chur ar. Sin é rant over maidir le ní rant tá ní is fuúlam a bheith tuairtamach fi rudí ní méid tuairtamach just seo is dócha mhearcha ar rudí agus níos ró dair ri tá an sláinte agam tá ma héal agam se sa Spáin tá fearstásta tá chláán agam a chuirte sinna ní léon rud eile ag tastalhain so lán an sásta lei sin agus postínta cá freisin. So, Creatóid sin, guys, episode 6 randomach ag láir trí cúpla rud sa friúil an sin, Granada, Almería, an Spáin, Sirólaíocht na Spáine, an cuasa nua ag taachtamach, an tachtan sugan, an Scanna an Tarantino, Inglourious Bastards, agus, digitalization versus analog, agus mar sinja. So, Meascán nach ar Gaeilge Weekly, Meascán bhuaganí eisteacht de gacrad ach sin an chuí bhfuil mé géirí an podcréile a dhéanamh is tó gan mór an plán agus just a bheith labhairt go nádartha gach seachtain ar an seo. Sin é le haid an seachtain seo, guys mar dúirt méid puinnísúlamach ar learnirishonline
Instagram agus náisiúnla tá dúirt éis láirt fa tá mé gur níos luána a chaú ar nó meán ho síalta agus níos tá mise ag rá libse caiú sibh a bheith i bhfuair leanúint learnirishonline ní cai sibh ar churbe mátá se bhgéirí is féidir libh man bhfuil se bhgéirí sin ceart leir freisin ag ná dé dearrma chun súla chuneal amach le ar gcósa nua ag teacht amach ar an siúlás fithe de bhí lúnasa agus ba cúpla fógra cúpla announcements rih sin ar éanos ar na míon ho síalta agus ar YouTube agus náisiúnla agus ar éanos muna mín tú ag cahuama ar na hórdan sin níos fearr ceapam agus ba méid láirt faoi ar éanos ar an budcréile an tacht an tugan nuair tá mé rais ó na mini léithanta sira me léithanta sira pila. Sinné, guys gur míad magí as bheith géisteach leis an seo slán agus banach.